Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe molweni. Sisekwi-Exodus 32 namhlanje sigqibezela sive uba izawuphelela phi na into yamaSirayeli nokukhonza ithole legolide. Asiqale kwivesi ye-13 apho uMoses athandazela abantu khona, standing in the gap, wesithi nje baxolele bawo, ungabagqibelzeleli kule ntlango. Bazawuthini abantu iintshaba zamaSirayeli amaYibhuda? Azawuthi uzobagqibezela, uzobabulalela entlango. Uvesi 13 emkhumbuza ngesithembiso wasenza, wathi khumbula uAbraham noIsaki noSirayeli abakhonzi bakho owazifungayo, wafunga ngokwakho kubo, wathi kubo ndiyakuyandisa imbewu yenu ibe njengeenkwenkwezi zezulu neli lizwe lonke ndithethile ngalo, ndiyakulinika imbewu yenu ilidle ilifa ngonaphakade. Moses wayesengqondweni. Moses was a friend of God. Verse 14, wazohlwayo ke wayeka ke, wathi netoba azimkhumbuze, uthethe naye kakuhle khangabe sisithi uyazibona ukuthi awunanyani, zangabe rude Moses. Ngathi masekeni ukuthi soloko sithi hayi simteka amabala and times simteka amabala uthini. Akasincede uYesu, asifundise ukuthobeka. Yehova wazohlwaya ke uYehova ngobubi abethe uzawubenza ebantwini, into into yoba wajika ingqondo yakhe, wathi nje naye wakhumbula naye. Verse 15, wajika uMoses wehla entabeni enamacwecwe omabini esengqino ecovenant. La macwecwe ayibhalwe icovenant yabo yakaYehova namaSirayeli. Ayebhalwe macala omabini, ebhalwe ngapha nangapha. Amacwecwe lawo ebengumsebenzi kaThixo, ayebhalwe nguThixo, nombhalo lowo ubungumbhalo kaThixo, urholiwe emacwecweni. Verse 17, waliva uYoshua izwi labantu ekudumeni kwabo, wathi kuMoses, lilizwi lemfazwe eminqobeni. Verse 18, wathi yena asilizwi lakuduma, ilo lizwi lamfazwe, ayilokuzwi lakuduma kwabeyisayo, asilizwi lakukhala kwabeyiswayo, lilizwi labahlabelayo. Wathi kuyaculwa apha, kusemguyweni apha, konwatyiwe apha, nabantu uvumayo endilivayo mna. Verse 19, kwathi xa asondelayo emnqubeni walibona ithole nomdudo Moses, wavutha umsindo kaMoses, wawalahla amacwecwe, wawaqhekeza emazantsi entaba. La macwecwe ebenecovenant wayibhreyikha ke njalo, ukuthi wabhreyikha la covenant ebebenayo, ngoba vele i-act le yabo isenzo esi sokuba bayokhonza ithole legolide, ayitsho loo nto ukuthi bayibhreyikile covenant. So Moses ke ngoku naye ke wawaqhekeza la macwecwe, the breaking, ukuthi nje akho covenant ekhoyo la. Siza ke sive ke ngoku ubizawuphelela phi. Verse 20, walithabatha ithole abebelenzile, walitshisa ngomlilo. uMoses evutha ngomlilo, thathela ithole wayotshisa, walisila. Wayenomsindo lo, walisila lada lacoleka, waligcwayela emanzini, waligalela emanzini, wabasezonyana bakaSirayeli, wathi selani. Verse 21, wathi uMoses kuAaroni, benze ntoni na aba bantu kuwe, ukuba ubazisele isono esikhulu kangaka? Eke uMoses uyabona into ukuthi nje uAaroni uye ozisele abantu isono
ngenhlanhla uMoses uyayibona. Verse 22, wathi uAaron, umsindo wenkosi yam mawungavuthi. Yabona ukuthi uyavutha. Wena uyabazi aba bantu ukuba banobubi. Ububi aba bantu bungaphezulu kwento ayivumeleyo. Le nto ayivumeleyo, ayibona into ukuthi still akakayiboni le nto ayivumeleyo, akakaziboni imistake. Kanti funeka sizibone xa senza into sizibone. Verse 23, bathe kum senzele uThixo yakuhamba phambi kwethu, kuba lo Moses le ndoda yasinyusayo ezweni laseYiputa asazi ukuba uhlelwe yintoni na nayo. Hayi, Dawudi batheni ehamba indlela ende kangaka kunye nabo, kanti abamthembi kwaMoses, abamthembi naThixo. Hamba indlela ende nabo, wabakhupha kwindawo ababephila kabuhlungu kangaka yabo. Abathanda uYehova aba bantu, ayibathanda, ababalwela, abasazikhumbule nezaa zinto ezenzeke phaya eYiputa ezibonisa uthando lwayo ebantwini bakhe, balwela. Uthi ke ngoku ke 24, ndathi kubo, ubani onegolide, abanegolide mabayiqhawule bandinike ke. Yayiphose emlilweni, kwaphuma eli thole. Ke ngoku iripoti ka-Aaron. Verse 25, wababona uMoses abantu ukuba baqhawule umkhala, kuba uAaron ebebaqhawulisile umkhala, ukuba babeyintlekisa phakathi kwabo, bachasene nabo. Befuna njena vele ukuthi babe-laughing stock. Wema 26, wema uMoses ekungeneni emnqobeni, wathi ongakuYehova makeze kum apha. Bandondelana kuye bonke oonyana bakaLevi. Wathi kubo, verse 27, wathi kubo, utsho uYehova ukuthi kwaSirayeli ukuthi mabanxibe elowo iqele lakhe ethangeni lakhe, bathunge bephuma emasangweni eminqoba, babulale elowo, umzalwane wakhe, elowo uwabo, elowo ummelwane. Hayi. Verse 28, benza oonyana bakaLevi ngokwelizwi likaMoses, wawa ebantwini loo mini ngathi ngamawaka omathathu amadoda waba akubulawa abantu. Verse 29, wathi uMoses, zimiselene namhla kuYehova ukuba umntu achasene unyana wakhe nomzalwane wakhe ithotywe namhla intsikelelo phezu kwakhe, achase. Verse 30, wathi ngengomso uMoses wathi ebantwini, nonile nina, nenze isono esikhulu. Ndiyakunyuka ngoku ndiye kuYehova, mhlawumbi ndiyakucamabusha ngenxa yesono senu. Verse 31, Moses wabuya waya kuYehova wathi, aba bantu bonile, benze isono esikhulu, bazenzela uThixo wegolide. Zandlala ezaa sono ebuya kuYehova uMoses. Yabona uMoses wayethwele emagxeni wakhe, wayethwele. Nathi ke kwi-end times masekuthwalisa uMoses imithwalo yethu, size sibazonke, sibe sizelwa nayo. Babethwele, masifundeni nathi ukuthi sizithwalele imithwalo. Nithi sinoYesu, sine-relationship noYesu, ake siyekeni uzonda abantu. Wayethwele imithwalo uMoses. Verse 32, khawusixolele ngoko isono sabo. Usabacelela uxolo ukuba akunakuba njalo, ukuba akunoba njalo, wose undicime encwadini yakho oyibhalileyo. uMoses wathi njani? Hayi, uba ubaxoleli,
awuzicime mina encwadini zakho. Yabona into ukuthi ngoku ngenxa yabantu ukuthi ungumsusi xa abantu ungazobaxolela. Moses uyamazi verse 33, watsho uYehova kuMoses, ubani osukuba onile kum ndiyakucima yena encwadini yami. Moses awonanga, Moses awenza nganto, kodwa owonileyo yena nzomcima encwadini yami. Verse 34, ke ngoko hamba ubalathise abantu baye kuloo ndawo ndathethayo ngayo kuwe. Ukuthi uYehova mamela. Yabona isithunywa sam sohamba phambi kwakho. Nawe ke khona isithunywa esihamba phambi kwakho, akukhoyo wedwanga. Yiyo loo nto ufuneka ube nanto apha engqondweni yakho nalapha ngaphakathi entliziyweni yakho, ube noxolo, ungabi nanto ezakuxabanisa nayo. Kuyani times ungabikho nto ezakuxabanisa nomaxhoba yakhawuleza, ungayivumi. Wena baku-same WhatsApp group, masibe kuyo-same WhatsApp group engadlangana, ungazisuki kuyiso. Sisoloko njena sibe phansi siye kuba phakama. Hlile ngoku uyabona, uthi hamba kodwa u-34 uthi hamba ke ubalathisa abantu bayo baye kulaa ndawo endathethayo ngayo esaa sithembiso sam, abahambi. Yabona athi sithunywa sahamba phambi kwakho. Haleluya, sohamba phambi kwakho ngemini ndivelelayo. Ndiyayithanda leya into yokuthi nje sikhunjuzwe uba iBhayibhile ithe yatsho noPsalm 91 utshilo wathi izithunywa uzawuzithumela. Nangoku yatsho uthi isithunywa sam sahamba phambi kwakho. Ngoku isithunywa ndizawusithumela. Nakuwe ke ye ukoyika ingathi akho sithunywa, ngathi awujikelezwa ngumoya, ingathi akekho nalapha ngaphakathi. Ukholo lwakho malingakhawulezi ukuthi kwakuvela izivunguvungu ubuyele emva or ukhuphe into ngomlomo engazuvumelana neBhayibhile. Xesha likhoyo ngoku funa sigade ndesijume sithethe. Athi ndiyakunivelela isono sabo kubo. Athi hayi ndizodibana nabo, isono sabo sona sizovela, zodila nabo kodwa. Ke uYehova wababulala abantu ngenxa yokuba belenzile ithole. Hey, elo walenzayo uAroni, wababulala abantu ngenxa yethola belenzile. Sixolele uYesu, sixolele babo. Ingqondo yakho yayisenzeka entlango, masiyi-avoideni nathi kwi-end times. Singafeli nje sifele into embi eyoba siwukhonza abanye uThixo. Asikho safe, asikhuselekanga xa siyofuna abanye uThixo, asikhuselekanga. Awuyalena uyokhonza abanye uThixo ngaphandle koThixo ophilileyo omaziyo. Umnikazi wezwe umazi kakuhle, umazi kakuhle. Sisilumkiso esi izukuthi nje abantu babulawa ngentlango, ababethi akayifuni indaba yokhonza yaduza. Ungayivumi nawe, kusuka namhlanje nje funa uYesu asincede. We are standing in the gap for people abasakhohliso, ngoba inkohliso ela asikhuselekanga xa sikude nomaxhoba yakhaleza, xa sikude noYesu asikhuselekanga. Sikhuselekile xa sikuYesu Kristu, khuselekile. Oyiki nokoyiki, oyiki ngokoyikiswa, thembekile umaxhoba yakhaleza. Oh, thank you Jesus, thank you Jesus. Igcine ke leya yokuthi njena apho ukhoyo nokuyaphi nobuphina wazi ukuthi izithunywa zikujikelezile ngasemva nangaphambili futhi. Ngoyiki hlala unengoma ngaphakathi, praising, thanking God, thanking Him. Baza wabuza ukuthi nje umbulela ngantoni, wena uyayazi into ukuthi nje
ngezingilosi ngijikeleze ngengilosi kusuyesu. Ibe ungumlilo, ulidonga lomlilo around me. Hallelujah. Ulidonga lomlilo naphina kwifemeli yakho ubabize ngamagama ukuthi apho bakhoya nje usemini, apho bakhoya imisebenzi yakho ubajikelezile Yesu, ubajikelezile uludonga lomlilo. Zechariah 2:5. I'll be the wall of fire around them. That's my favorite scripture. And the glory will be in the midst. Hallelujah. Ndifuna ukholo lwakho luqine, uhlale kwe-end times, uhlale ezinyaweni zikaYesu, uhlale uthemba uYehova. Ngabo ngaze zibe phina ii-challenges zakho zizawuba khona, kodwa uhlale umthemba uYehova. Uvale iindlebe zakho kwizinto ezinegative. Soze abantu bangathethi, bazawuthetha abantu bangabantu, kodwa sungadibanisa abantu ubadibanise noYehova. Ucinga fana abantu, uYehova ucinga njengabantu, akacingi njengabantu. His ways are higher than our ways, his thoughts are higher than